тирәлә корыйы барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан булган ди бер урын. Унда булган ди борын. Ямбирде дигән хатны, Ямбикә дигән касы. Кайда баргауларга ул урында юл асын ди. Был касы кайдан монда килүен, анда исә йөрүен, кайда турып калуын үзләре лә оныткан ди. Икәүдән икәү шул җирдә башлап гомер иткәндәр, тора бара ул икәү. Ике уллы булып киткәндәр ди. Шүлгән булган, олыгы, Урал булган кесеһе. Башкорт халкының мәшһүр кобаеры Урал батыр эпосын яттан һөйләүче укучы балаларның яяны 12нче мәртәбә үтте. Быел ул Дәүләкән районы Асылыгүл буенда узгарылды. Абруйлы жюри бәйгелә сыгыш яһаучы 56 укучы арасында аеруча оста һәм тулы һөйләгән кобаерчыларны билгеләне. Борындан кеше мадар килмәгән, килеп аяк басмаган, ул тирәлә корыйыр, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти бер урын. Унда булган ти борын, Ямбирде дигән карт менән Ямбикә дигән бер карсык. Кайда барһа уларга ул урында юл асык. Был карт менән был карсык кайдан бында килүен, ата-әсә йөрһүе, кайда торып калуын үзләре дә оныткан ти. Икәүдән икәү шул yerдә башлап гомер иткән ти. Урал батырды һөйләү 2 яшь үзенчәлегенә карап билгеленә. Беренчесен алып, 7нче биткән укучыларга бер төрле баһа бирелеп, уларның үзләренең арасында урындар аерым билгеленә. Әйнде 8, 9, 10, 11 класслар өчен урын аерым билгеленә, әмма гран-при берәү генә була шуларның арасыннан. Унда булган тибран, Ямбирде дигән карт менән Ямбикә дигән бер карсык. Кайда барга уларга ул урында юласы, был карт менән был карсык. Кайда монда килүен, ата-әсә йөрһүе, кайда торып калуын үзләре лә оныткан ти. Икәүдән икәү шул yerдә башлап гомер иткән ти. Тора бара ул ике уллы булып киткән ти. Шүлгән булган улыгы, Урал булган кесеһе, бүтән кеше күрмәенсә тик яшәгән дүртәге. Икәүдән икәү шул yerдә башлап гомер иткән ти. Тора бара был икәү, ике улы булып киткән ти. Шүлгән булган улыгы, Урал булган кесеһе, бүтән кеше күрмәенсә тик яшәгән дүртәүһе. Юлдар кисеп тау ашып, күп ел буе килгәнмен, күп юлларны узганмын. Күз яшергән үлемде эзләп бында тапмаһам, башын сабып өзмәһәм, әйткәнемә йетмәһәм, уны ердән йыймаһам, Урал булып йөрмәмен, тигән һүзен әйткәндә һау булыгыз, тигәндә арсланына менгәндә, Катил батша йортына Урал карап киткән ти. Урал куркып тормаган, башына бер урган ти, бер башынан сылтырап, ергә асты
құйылған. Һигез баштан тағыла һигез батыр бар булган. Бөтәбез дә кеше инек, илебездә ир инек. Йылан безне ашаны, үзенә баш яһаны. Яр йыландын йөрәген, алтын асҡыс табырһың, сер һарайҙын асырһың, тип тегеләр әйткәнчи. Быйылғы вакытта tasvirlikte üstlendik, tağla yollar hanın kübeyttik. Eğer de belebeyde ol 800 былтыргы 11-нче конкурста 800 yıl atlıha быйыл 2000 yıldan aşıу öйләргә öyrәндек. Урал батыр эпосының bir талабы үз төбәгендән киемендә сыгыш яһау. Шуның өчен быйыл үзебезнең төбәк киемендә киенеп килдек. Bunu әсәйем әйтә торгайны, мин кияүгә сыкканда атайым бер атка хатып алды дип. Юрматы руының был селтәр дип атала. Дөнья базар еңмаган, кашыга якмаган. Аланасы ут ягып, улар дөнья китмәгән. Менәрдә орасанды, балгына суртанды, кушка сөйгән чынкарды. Кан хурга хөлөктү, үз иштәре яһаган. Бурundan bulganmı? Yen birde ude kılganmı? Bora tura şu yerde yula bulup gitkenmi? Yırtkız yenlik tutuyha, yenlik irkek buduyha. Ürli bise ikehi, başın seyne aşagan. Şilgen menen uravga, etim menen ortanga, şımkar menen surtanga, büten hanım taşvagan. Бар байлығын күрһәткән, һарай кызларын йыйып, һылыуларын күлләткән. Кафедегі ышыйы минді ұмысқайным. Мұнда шу асы күшіңді матураным. Ниндәй теләгең бар? Урал һаман киткәнти, күп һыуҙарҙы кискәнти. Бара тора бер ерҙә, бер ҡая тау битендә, уйпат саяҡ эсендә, арыҫланынан төшөп, ял итергә ятҡанда, йылан ыҫлаған тауыш ҡолағына салынған. Ырғып тороп урман, тирә-яғын ҡаранған. Урал барған йүгереп, йылан ҡойроғон болғап, дулай тияға сындырып, ҡойроҡ менән һуҡҡан ти. Урал уррап йыландың ҡойроғонан тотҡан ти. Ебәр буланды тиеп, йыланға әйткән ти. Йылан bir һүҙ әйтмәгән, арт һауының буландың сәйнәгән дә сәйнәгән. Булан шундуҡ үлгән. Гөлдәр Ямил Намазбаевты әҙерләгән ваҡытта уҡ минең эргәмдә йөрөй торғайны һәм бергә шул Ямил менән, хатта беҙгә Ямил менән әҙерләшкән ваҡытта кәңәштәр ҙә бирә ине. Шуға күрә Гөлдәрҙең бында үҙенең дә таланты бар. Бына ул уйлап сығарып төрлө фекерҙәре бар, ниндәйҙер эпостың юлдарын һөйләгән ваҡытта үҙенең хәрәкәттәре, үзенең интонацияһы бар уның. Шуға күрә уның менән әҙерләнеү ҡыйын булманы. Ул дөрөҫөн әйткәндә үҙе әҙерләнде. Һәр кеше бит үҙен күрһәтә алмай бит ул күп булғас. Әҙ кеше булһа ла күрһәтә алмай. Һәм артистичность ҡына кәрәк. Ниндәй маҡсат менән киләм? Бына Өфө ҡалаһына үҙемдең уҡыусыларымды алып килеп, уларға башҡорт егеттәре һәм ҡыҙҙарының шул тиклем талантлы икәнлектәрен күрһәтер өсөн алып киләм. Башҡорт мөхитен күрһәтер өсөн алып киләм. Һәм бына килгән һайын бында талантлы балаларҙың күп икәнлегенә иҫем китеп, хайран ҡалып ҡайтам. Ысынлап та, һәр бер бала шул тиклем талантлы, һәр береһе үҙенсә тырыша һәм бик матур итеп сығыштар яһайҙар. Мынау костюм минеке һымайғыш костюмы. А һымайғыш ул чудо-птица. Ҡояш ҡыҙы. Һәм алтын төҫөн алдым. Миңә ҡыҙыл төҫө оҡшай. Ул иң матур тип төҫ уйлайым. Күп кешеләр шулай уйлай. Шуңа ошо ҡыҙыл төҫтө лә алдым. Ул һымайғыш ул төрлө төҫтә булырға мөмкин. Беҙ аны күрмәйек тә, шуңа белмәйбеҙ. Унда булған ти борон, Йәнбире тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юласыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ. Ҡайҙа бында килеүен, ата-әсә, ер-һыуын, ҡайҙа тороп ҡалыуын үҙҙәре лә онотҡан. Үҙем беренсе йыл ҡатнашам. Иң ҡыйыны унда
Ондай бұрынғы һүҙҙәрҙә инде шуларҙы таныш түгелдәр, аңлай белергә кәрәк уларҙы. Һәм ятлаганда дөрөҫ әйтергә кәрәк. Быйыл күбеһе 4506 ел ятлап үткән. Теге йылда әлбиттә күптәр ине, ләкин быйыл күбеһе ятлаган инде, күберәк кеше. Күп ятлаһалар да, ниңәлер күбеһе шулай ҡаушап, онотоп ҡалалар жюри алдында. Мин 3 тапҡыр, 3-нсеһендә менә еңеп сыҡтым. Ҡараған һайын сығыш яһай килә. Күренекле башҡорт ғалимдары Мөхтәр Сәғитов, Әхмәт Харисов, Тирәй Мәргән башҡорт ҡобайырҙарын, иртәктәрен, эпостарын өйрәнә һәм дәреслектәргә индерә. 1990 йылдар башында ғалимдар һәм шағирҙар Башҡортостан Мәғариф министрлығы етәкселәре башҡорт фәсәндәре мәктәбен тергеҙеү хаҡында һүҙ башлай. Шул осорҙа Бөрйән районы Мәғариф бүлегендә эшләгән Клара Мөхәммәтйән ҡыҙы Байназарова иң беренселәрҙән булып Урал батыр эпосын ятҡа һөйләгән уҡыусыларҙың бәйгеһен ойоштора. Райондағы был конкурсты башлауҙа мин бик яҡшы хәтерләйем, сөнки уның араһында бергә йөрөнөм. Клара апай Мөхәммәт ҡыҙы ул ваҡытта бөтә эштәрҙе, ошо эштәрҙе башлап йөрөүсе ине. Урал батыр эпосын еренә еткереп, бөтә төрлө вариантын өйрәтеп, балаларға шуны еткерергә тырышып, мәғариф системаһында эшләгән ваҡытында мәктәпкә йыш килде. Мәктәптә тормош сабаҡтары дәрестәре индерелгәс, асыҡ дәрестәр үткәреүҙе үҙ өҫтөнә алып, һәр уҡытыусыға Урал батыр эпосын, унан башҡа эпостарҙы уҡыусыларға еткереп, ер-һыу атамаларын өйрәтеп, хатта мин үҙем асыҡ дәресте хәтерләйем, Бөрйән райондағы ауыл эргәһендәге ер-һыу атамаларын өйрәнеп, карта төҙөнөк. Клара апай башлап ебәргән бына был әлеге үткән конкурс беҙҙең район күләмендә үтте беренсе тапҡыр. Киләсәктә беҙ ул ҡалдырған эште бына бөгөнгө көндә ошо кимәлгә еткергәнбеҙ. Бынан ары тағы ла юғары кимәлгә еткерергә. Һәм бына ошоно мотлаҡ Клара апай Мөхәммәт ҡыҙының башланғыс эше итеп ҡабул итеп, уға үҙенә арналған музей, киләһе йылдарға уның тураһында альбом, бөтә уның тормош менән һәр бер һалған хеҙмәтен күрһәтергә. Һәм хатта уйлап торам инде бына тәүге тапҡыр килһәм дә мин Урал батыр эпосының бер йылында ҡалдырғаным юҡ. Һәр йыл ҡатнашабыҙ. Республиканан тулҡынланып көтөп алабыҙ. Районда беҙҙең әлеге мәлдә бына йыл һайын бик һәйбәт итеп юғары кимәлдә үткәрәләр. Бөгөнгө көндә башҡа республика күләмендә генә түгел, республиканан ситтә лә уҡыусылар матур итеп ошо эпосты белә икән. Иң тәүҙә ошо башланғысты башлаған Клара апай Мөхәммәт ҡыҙының роле ҙур бында. Донъяла мәңге ҡалдырыш, донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән, улда булһа яҡшылыҡ, күккә лә осор яҡшылыҡ, һыуға ла батмаҫ яҡшылыҡ, утҡа ла янмаҫ яҡшылыҡ, телдән дә төшмәҫ яҡшылыҡ. Шүлгән менән Уралға, эте менән Арыҫланға, шоңҡар менән Суртанға, бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек орғасы булһа, ирле бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән йәшәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған, һөлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Беҙҙең яҡта Урал батыр эпосына бәйле Шүлгән таш мәмерйәһе бар, Урал тауҙары бар, Ағиҙел йылғаһы бар, Йылҡы сыҡҡан күл бар. Донъя маҙар йәймәгән, ҡашыға яҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып, ҡамыр баҫып былар донъя көтмәгән. Ауырыу, һыҙлау белмәгән, үлем барын белмәгән. Барлыҡ нәмәгә үлем үҙебеҙ тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған, менәренә арыҫланды, балығына суртанды, ҡошҡа сигән шоңҡарҙы. Ҡан һурға һөлөктө үҙ эштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, йәнбирҙе үҙе ҡылғанмы, тора бара шул ерҙә йола булып киткәнме, йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә, ирле бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Эте менән Арыҫланға, суртан менән шоңҡарға, Шүлгән менән Уралға ҡалған яғын ташлаған. Үлән емешәр йән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған. Һөлөгөнән һурҙыртып, ҡанды һыуһын яһаған. Балалары үҫкәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы,
boş yürekti oşavdan, hıhınga konu sudan, ulandarın tıygandar, his yaramay tigandar. Инсценировка элек беҙҙең Урал батыр буйынса ғына була торғайны. Ә хәҙер төрлө эпостардан да алырға мөмкин. Аҡбуҙат, Ҡуҙы күрпәс менән Маян һылыу, Тарғын менән Ҡужаҡ, тағын һәр хәлдә бер 5-6 эпосты һайлағандар, менә шулар 2-3 тапҡыр яңғыраны. Уландарым, килегеҙ әле яныма. Мине бирһәм, ашағыҙ. Мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә, һунарға, ана, болан менегеҙ. Сайырсыҡтың тубына, яғылбайҙы сөйөгөҙ. Һыуһаһағыҙ уйында, ана, аҡ һыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырған ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Ишеттегеҙме, уландарым? Ишеттек, атай, ишеттек. Ярай, һау булығыҙ, уландар. Һау бул, атай, һау бул. Урал, әйҙә, ана ҡабырсаҡҡа тултырған ҡанды тәмләп ҡарайыҡ. Атайымды үҙен тотамын. Мин барыбер әсәм. Шүлгән нишләйһең? Ха-ха-ха-ха-ха. Миңә рәхәт. Ха-ха-ха-ха-ха. Быйылғы йылда беҙ үҙебеҙҙең Һабыр урта мәктәбенән ошонда йәш команда алып килдем. Быйылғы нәмәгә, был конкурска, был бәйгегә әлбиттә беҙ тулҡынланып килдек. Минең быйылғы йылған командала йәштәр дип әйтәм, йәш кенә быуын балалары, сөнки беҙҙең Һабыр урта мәктәбен Сәсәндәр мәктәбе дип атарға уйланыҡ. Атай, һин был ҡышты һуйырға инәһеңме? Эйе. Башы миңә булыр. Ҡуйығыҙсы, нимә шул меҫкен ҡошаҡ аныҡтырҙымы? Атай, ҡабаланып беште булып ҡуйма. Күнемә егеҙме? Ул бит бик изге ҡошҡа оҡшаған. Күҙҙәренә генә ҡарағыҙ, күпме моң нур түгелә. Әйҙәгеҙ был ҡошто иркә ебәрәйек. Рәхәтләнеп осон, донъяла йәшәүенә ҡыуанайыҡ. Ҡуй, атай, шуны тыңлап торма. Әйҙә тиҙерәк һуяйыҡ. Ебәрәбеҙ. Һуябыҙ тием. Ебәрәбеҙ. Һуябыҙ. Етте. Самрау тигән батшаның, Һомай тигән ҡыҙымын. Алтын сәсем тараһам, нурға илде күмәмен. Көндөҙ ергә нур һибәм. Ебәрегеҙ, һеҙ мине. Илемә мин ҡайтайым. Йән шишмәнең һыу юлын, һеҙгә итеп китәйем. Йән шишмәнең һыу юлын? Уландар, ни эшләйбеҙ? Ер ҡошонан түгелмен. Йәшәй торған илем бар. Илһеҙ етем түгелмен. Ерҙә бер кем тумаҫтан, берәү аяҡ баҫмаҫтан. Ҡуш булырға йәр эҙләп, ерҙә һис кем тапмағас. Бүтән йәндән һайларға, берәүһен тиң күрмәгәс. Күккә осоп, йәр эҙләп, айҙы, ҡояшты күҙләп. Үҙенә йәр һайлаған, икеһен дә арбаған. Бары ҡышҡа баш булған, Самрау тигән атам бар. Ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Ебәрегеҙ һеҙ мине, үҙ илемә ҡайтайым. Йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә итеп китәйем. Тигәс, һау ҡанатын һөҙгән, эс ҡаурыны төшкән. Уны һымған ҡабынан сыҡҡан ҡанға буяп ергә ташлаған. Һәм шунда өс аҡҡош байлыҡҡа килеп, ҡыҙҙы алып китте. Конкурстың бер туры башҡорт эпостарын сәхнәләштереү йылдан-йыл төрләнә һәм байый. Урал батыр эпосынан тыш балалар Заятүләк менән Һыуһылыу, Аҡбуҙат, Иҙеүкәй менән Мораҙым, Ҡармасан менән Сәрмәсән, Ҡуҙы күрпәс менән Маянһылыу, Аҡһаҡ ҡола эпостарында өйрәнә һәм уларҙың образдарын тамаша аша сағылдыра.
Миңа сынын әйт әле. Дейеу мехин, ен мехин, кеше мехин, кем hun һин? Үҙең һуң кем була? Күҙең йомоп, күрмәй тор. Ҡулың алып ҡанаттан һис еремдән тотмай тор. Егет, күҙең ас инде. Әйтер һүҙең әйт инде. Ай, егетем, һин булай. Килеп нисек юлыҡтың? Былда килеп сығырға, ни бәләгә тарыҡтың? Ай, егетем, бел шуны. Ҡарап көлгән йөҙөмдә, әйтеп торған һүҙемдә. Сер сисе ул егетем. Мин бер саҡта ҡыҙ инем, иркә үткән буҙ инем. Дейеу мине урланы, кейәүгә биреп хурланы. Ай, Уралым, нишләйһең? Мин янамын, белмәйһең. Дейеу ендәр тупланды, бары бергә йопланды. Ил ҡаплаган диңгеҙҙе нисек йөҙөп сығырһың? Ҡан дулаган дейеүҙе нисек йөҙөп сығырһың? Һай, иртәрәк тыуһаңсы, ат менерлек булһаңсы, күп йыл яуҙа йонсоған, атаңа терәк булһаңсы. Батырҙан батыр тыуғанһың, атаңдай батыр булғанһың, кәүҙәң бала булһа ла, йөрәгең йәш булһа ла, инде үҫеп еткәнһең. Атаң яңғыҙ тилмерә, ауыр көндәр кисерә. Атаң яңғыҙ булмаһын, дошман яуы еңмәһен. Бар, атаңа юлдаш бул. Батырҙан тыуған ир егет аптырауҙа ҡалырмы? Атаң дейеүҙән тау өйһә, сапҡан ерен юл итһә, яман һыуҙы бөтөрһә, илде бергә туплаһа, аҙаҡ һеҙгә атағыҙ, күлдең һыуын эсмәгеҙ, эсеп әрәм булмағыҙ, тип әйткәйне түгелме? Шунда килһәң, үҙеңә икенсе йылға ғөмүмән алдағы йылдарға зур пландар алып ҡайтаһың. Бында был эпос ятлау бер уҡытыусының эшенә түгел, ә бөтә теге коллектив менән бөтә балалар, уҡытыусылар, теге йәмәғәт эшмәкәрҙәре, мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре бөтәһе лә бергә эшләргә тейеш тип уйлайым мин. 70 батман ауырлыҡ бер ҙур ташты тапҡандар. Ҡуптарға булғандар, ай тартҡандар ти былар, йыл тартҡандар ти былар. Таш урындан ҡупмаған, көс хәлдәре етмәгән. Һымай шүлгәнгә ҡарап, алып ташла, тигән ти. Шүлгән барып уҡталған, тирәкләп һәрмәнгән, ҡуптарға серенгән. Көсәргәнеп маташҡан, көсөн һалып айҡашҡан, баҫҡан ергә тубыҡтан, шүлгән, ергә батҡан ти. Ай айҡашҡан ти шүлгән, йыл айҡашҡан ти шүлгән. Таш урындан ҡупмаған, уның көсө етмәгән. Һымай Уралға ҡарап, күтәреп ҡара, тигән ти. Күҙ алдына килтерһәң, ул бер әкиәт эсендә йөрөү үҙе бер ғүмер һымаҡ миңә. Урал батыр ул беҙҙең өсөн дәрес һымаҡ. Менә яйлап беҙ шуға киләбеҙ. Бөгөн Урал батыр эпосы рус, инглиз, төрөк, француз, венгр, фин, абхаз телдәренә тәржемә ителгән һәм баҫылып сыҡҡан. Уны тәү башлап рус теленә тәржемә итеүсе кеше хөрмәтле яҙыусыбыҙ Әхияр Хәкимов була. Дәүләкән яғында йәш ҡобайырсылар Әхияр Хәкимовтың музейын ҡараны. Башҡортостан Республиканың ЮНЕСКО эштәре буйынса комитеты был конкурста ҡатнашабыҙ, үҙебеҙҙең приздарҙы булдырабыҙ. Һәм быйылғы йылда беҙҙең комитет, ЮНЕСКО комитеты
айрым бір конкурс ойыштыруға болды. Бұл инде әйтек мында тек башқұрт тілдерінде сөйләһәләр. Башқұрт балалары катнашка. Біз үткәрәсе конкурс башка милләттән булган халыктарга да Урал батыр эпосын үз телендә сөйләргә